Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, kaˇ law kaꞈ hpehꞈ leh awˬ a poˍ ehˉ kaꞈ teˇ law hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn lehˬ, saˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, saˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Yawˇ lehˬ hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve saˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ yehˬ te taˍ ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh awˬ yawˇ yehˬ paˇ awˬ, yehˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve awˬ yawˇ nyi maˇ sha ve chaw, suhˆ baˆ yehˬ awˬ piˍ shaˉ kaꞈ shiˉ beh ve teˇ yehˬ yawˇ yehˬ paˇ awˬ k'awꞈ dawꞈ daꞈ a laˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi htaˇ, yawˇ hk'aˬ nyiˇ pawˆ nyi peuˬ a kaꞈ, yehˬ shaˉ kaꞈ shiˉ maˇ daꞈ daꞈ e ve suhˆ baˆ yehˬ awˬ piˍ kuiˇ chi htaꞈ teˇ shawˉ le le yawˇ yehˬ miˉ ehˉ g'uˇ suhˍ hpaw nyi a k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˬ leh yawˇ nyi maˇ sha ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi gaˬ leh awˬ yawˇ kaꞈ k'ai leh awˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ yehˬ chaꞈ tsuhˇ e ve paˆ kuiˇ e ve chi hk'aˬ ma hawˇ tuˬ le? Hk'aˬ ma le? Haˉ k'oˆ a nyi, ngaˬ vuiˬ baˬ k'oˆ ve yoˬ ceˇ mehˍ saˍ hteˇ paˍ lonˉ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yehˬ piˍ kuiˇ lonˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ saˍ hteˇ lonˉ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hpfuhˆ nyi leh awˬ, tawˇ hkawˇ nyuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo saˍ hteˇ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Saˍ hteˇ lonˉ-oˬ, ca leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve chaw, teˇ shawˉ le le ngaˬ tu la htaˇ, nawˬ ve yehˬ htaꞈ nyi peuˬ piˇ a ve law k'o, nawˬ yehˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve yehˬ daꞈ jaˇ leuˉ jaˇ ve teˇ shawˉ teˇ haˉ le le ngaˬ g'a mawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ nyi ma sha jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ cawˬ taˍ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve law k'o, ngaˬ htawˇ kaꞈ nyi ma sha leh ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ, yehˬ paˆ kuiˇ e ve awˬ shehˍ hpaˇ saˍ hteˇ lonˉ yehˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ tawˇ chi hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Saˍ hteˇ lonˉ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ na piˇ ve, Paw htawˇ paw htawˇ, nawˬ yehˬ chi k'oˆ ngaˬ mehˆ caˆ tcuhˉ e maˇ daꞈ. Ngaˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ nyi a kaꞈ ngaˬ mehˆ suhˍ awˬ pon maˇ daꞈ. Nawˬ yehˬ chi haˉ hawˆ baˬ loˬ, ngaˬ hk'aˬ ma kaꞈ vuiˬ baˬ laˇ yoˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Saˍ hteˇ lonˉ yawˇ k'oˆ ve awˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ nyi gaˇ maˇ mawˬ gaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Leh awˬ, yehˬ paˆ kuiˇ e ve awˬ shehˍ hpaˇ saˍ hteˇ lonˉ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, Ngaˬ chehˇ taˍ ve awˬ baˬ hpawˇ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ a yiˇ maˇ te maˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw hpawˇ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ nyi leh awˬ, a yiˇ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ na g'a mehˍ, aˬ ma te le. Nawˬ ve yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve chu hu hoꞈ cawˬ ve awˬ, nawˬ mawˇ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ nyi leh awˬ ha lehˬ chehˇ cawˇ. Maˇ daꞈ ve ngaˬ ve yehˬ htaꞈ nawˬ aˬ ma te leh awˬ nawˬ ca nyi la tuˬ loˍ ve le tehꞈ, yehˬ paˆ kuiˇ e ve awˬ shehˍ hpaˇ saˍ hteˇ lonˉ yehˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ chi hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ hteˇ lonˉ kaꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ g'a ve yoˬ. Hto hto, ngaˬ mehˍ g'uˇ ve hehˉ awˬ, shu ve yaꞈ teˇ ca nyi leh ca k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ mawˇ ngaˬ cawˬ ve ngaˬ a yiˇ maˇ te leh maˇ nyi chehˇ ve law. Shu htaꞈ ceh tiˉ ca suꞈ shaꞈ chehˇ ve law tehꞈ, yawˇ nyi ma hk'aw lo chi hk'e dawˇ g'a ve yoˬ. Leh yawˇ k'awꞈ dawˇ g'a ve leh, ngaˬ hui yehˬ daꞈ jeuˇ e ve chehˇ a ve chi lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ loꞈ ve ceh tiˉ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yehˬ daꞈ jeuˇ e te leh awˬ kiˇ hk'a dehꞈ gu shawˍ cawˇ ve leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma hpehꞈ ve law tehꞈ, saˍ hteˇ lonˉ yawˇ chi hk'e dawˇ g'a leh awˬ, yehˬ paˆ kuiˇ e ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ chawˇ k'awꞈ te daꞈ leh, yawˇ hui shaˉ leh htaˇ hk'a gaˬ teˇ nyi le le mui a leh awˬ, naꞈ uˉ chi hk'e te daꞈ leh, awˬ chawˇ chi hk'e te mui daꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaoˬ lawˬ ehˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hiˉ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le k'oˆ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, shu hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi mawˬ leh awˬ, shu htaꞈ hkawehˇ ve, shu ve mawˇ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, shu hk'e liˇ shuˍ gaˇ ve, shu hk'e liˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi mawˬ leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a piˍ pa cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi maˇ mawˬ ve law mehˍ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ shu yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ceh tiˉ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve law k'o, a shu yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ nyi maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ to maˇ g'a hpuˇ la ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi shu htaꞈ laꞈ naw teˇ naw juˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ naw awˇ naw leuˉ taˍ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ juˆ chehˇ ve law ceˇ mehˍ. Shu te yaꞈ taˍ ve hkawˇ hpiˆ law k'o, Cuˇ awˬ mehˆ suhˍ hk'aw suhˆ taˍ du lonˉ choꞈ hu hu hkanˇ ve hk'e le te nyi mawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ to ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ law k'o, mehˆ hk'e hieh te nyi mawˬ ve lawˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh shu htaꞈ hkawehˇ leh shu htaꞈ teˇ hk'aiˉ chehˇ ve laˇ. A shu yawˇ awˬ to htawˇ, ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo mehˆ hpuˇ mehˆ g'uiˇ htaꞈ nyi leh awˬ kehˉ awˬ ngaˇ shawˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ kehˉ awˬ ngaˇ hk'a dehꞈ shawˍ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Kaoˬ lawˬ ehˉ chi teˇ maˬ hk'ai leh awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ YouTube hk'aw lo te keu k'o, nawˬ hui shu g'uˇ suhˍ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ ve YouTube ช่อง channel hpawˇ g'a ga กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ te leh, cuˇ lu awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a ga nyiˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.